International. Omola International. Omola International. Omola International. Chop knuckle, chop knuckle, chop knuckle. Taga. How una dey now? Correct guy. Abeg, I need a small help from una. You need help? Yes. No, no be this thing. Na one of my cousin. He sick well well. The sickness no be small sickness. In fact, at times, he go dey cough like this. Na so him dey cough. Na him doctor come talk say make he transfer am go India for treatment. And na 20 million naira na him we need. 20 million naira. That one is plenty o. But I don beg people and they don give 18 million naira. Na 2 million naira na him remain. Na him make me talk say because we don beg them and they don donate. I say as una be my guys, make I come meet una, make una fit to support me. Wait, wait. You say una dey find 20 million, but una don get 18 million. Who give una the 18 million? How una take see am? We beg people and people give us. Which people? If that kind thing don happen, you go meet people make dem help. Na so we come go do announcement for WAPO TV and the radio station. Na him good Samaritans, they come help us donate some money. So abeg, nothing too small. You know, as una dey like this, una fit to help me. Na 7,000 naira na him I don see gather today. See the names of people wey don pay and their address. Wait. So you have 7,000 naira with you here now? Yes, wey people gather. Okay, see, eh? First and foremost, give us 100 naira from that 7,000. Let us use to buy beans to solve this equation of this bread. Then we will discuss other problems later. Una vex o. We no be your guys again. Which guys? Una be bad market. Make I go find some other people. In fact, if I knack you teeth, you go know say 100 naira fit change life. Surgery money. Okay, give us the people address. Surgery money. 100 naira. Una no well. 18 million. See, oh boy. Akman, I no know say Nigerians dey nice like this o. See, we need to raise our own 20 million naira. Okay, how far? Yeah. I will get the cameraman in the control room. Okay. Yes. Guys, una do. Welcome. Ha, so I don follow our programs manager talk. So he don agree say make we feature una story for our station. Thank God. So once we feature am so, we fit make Nigerians take give us money or donate for this brain surgery. So. Okay. Thank you. Ah, no mention, no mention. Na our work we dey do so. How much you talk say na im be this money for the brain surgery so? You see, I say the brain surgery no be small matter. E don affect one side of the brain. So doctor say we go need about 20 million naira to take do the surgery. 20 million. And you know say WAP TV na international TV station. So plenty people dey watch. Once we don put the story for TV so, plenty people wey dey watch, dem go donate. We fit even get more money, even more than wetin we expect. That one na good news. Yeah. Huh? Very correct. Boss, sister, like when we fit come collect this money now, or maybe like when una fit give us advance today? No be so we dey do am. Wetin we dey actually do be say we dey collect the people account number. Na the account number we go put for air so that people go donate. So wetin you go do now na you go give me the account number wey we go put for air, make people for fit donate money. The account number, eh? Write am. Okay. The account name na Oduma. Eh? Ori Wishma. What is that one now? Ori Wishma. Is it Oduma that is sick? Don't start o. Okay, so See, the account name is Akpan. See, if you talk, if you try nonsense here now, wetin dey worry you now? Eh? No be my name na we agree for house say we go put for the account number. You think that me I trust you? Who come trust you? So that they will pay money into your account. You did not disappear to Warri. No, you no go disappear to Calabar if they put your own name. Oya, be going home. I don't want you again. Shebi is me that is sick. Oya, go home. Leave me alone. Akpan. Madam, take my details. Akpan, na, na, na. Because say they don agree say they go air our program. Make people donate money come. Million no dey come now. I just turn enemy. Abi? Okay. Okay, you dey sick before? What do you now want? No, you dey sick. What do you now want? I go first beat you, eh? You go beat me. Security! Security! You dey sick? You dey sick? Are you crazy? You dey sick? I don. Security! Na akamu, na akamu we put for head. You no dey sick. Security! No call security, make I beat am first. Wait. Security! No, no, no call security. Wait. Wait. You want to beat me first, abi?